Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumor mutallek, koumor halotor mutallek hotá batará hoiyé de alem ulama báiyain, mastor báiyain, media wala báiyain, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók báiyain. Yar baade Mog bagi ókkolor mutallek de tome ze topic uçáiye, onorár máze mottí kessú sáf dite mone hoór báiyain, zeddúr dekír buzír eriya, yar age yó hoiyóm de asé. Te ehón abbáro ziín dekír buzír nizor koumor muúntu share goríbolla samodde. Hono buzír hoóidde hono gaibore zani de no, mor báiyain. Gaibore Allah bade honikka no zane. Alemul gaib Allah ezzon. Alemul gaib Allah ezzon. Gaibore Allah bade honikka no zane. Tar baade yó Allah subhanahu wa taala insanore kolomor zoriya elóm cíkai dibo. Sura Ikrar maze Allah hoiyé de, kolomor zoriya elóm cíkai de. Elóm híine de asé insane kessú kessú buzí fare. Enno gaibor zane buzí fare de kessú kessú, híino Allahr, buzó né? Tóile ei hísabe mui zeddúr buzóm Mog bagir mutallek onoráre buzáibolla samodde. Cúrur maze Mog bagir halotor buzíte añáráttu diyan zinísor age buzá. Ek nombor maze óiye de Mog bagire powerful banaiyé hone. Ek nombor, Mog bagire endilla powerful ibá goijjé hone. Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye Mog bagire de asé powerful gorónor moksod ki? Itarar ki? Itarar erada ki? Powerful goríyore, iín hotún bagi. Iínore powerful goríyore goijjé de itarar diyan zinis. Iínor age añáráttu foila cúrur maze aiyó, Mog bagire powerful banai de. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kala Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hukumot. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóri de Doktor Ei Min Gya, Doktor Ei Shin Gya, Wiratu, Ma Ba Tha partir kuttaratu, ite baade Mog ókkol baár kule ze, decór baár kule, Bangladecór maze, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagire tuli diyé de. Héçe ek ek zonor ek ek moksod ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hukumot dái óiye de ibá Min Aung Hlaing hukumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksod óiye de, e Mog iíne de Min Aung Hlaingore tuli diyóre Rohingyare zettót maze genocide goríbar moksod óiye, erada híyan loi, Rohingyare genocide goríbolla, haçibolla, maribólla, Min Aung Hlaingor tío zorurot hísabe kella, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl de, Meyuk Raing hoi yián hári loiyé. Tungboicco hoóde tin hoikka, amiyo do amma poni yián hári loiyé. White card ekkán dil de yián hári loi baade hoóde tuáñra mottó NVC card lo. Iín hone goille de hone Min Aung Hlaing. Har tela loi, e Mog iínor tela loi. NVC card lo, NVC card or maze nolor, emon to Rohingyare ki gora fore? Rohingyare decóttu saf gori fela fore, clear gori fela fore. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana fore. Party héçe de asé sáñt diyé de hone Wiratu. Ma Ba Tha party hoiyóre banai de Kúica Ukku Gaing. Bekkúne zano. Kúica Ukku Gaing maze zedún koum asé, bekkúne nojuwan ókkol. Sirif banai de kella ítara Rohingyare haçibolla. Oinno hono moksod no. Bana sirif Rohingyare haçibolla. Mog bagiró banai diyé de, iíne óde óde Rohingyare Arkanor zominottu saf goribolla. Lekin Sinaye modot diyé de Mog bagire, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá Simaging asé Sinar. Sinar 11 na hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Iínore de asé hefazot goribolla. Sinar moksod Sina. Ar ekta to India. Indiar 18 na hoó company, Kolathang, Simagingor maze ham, India ham gorer. Buijjó né? Iín bútottu bútottu Kolathang doriya bái India ai zai fare. Fanir laini bar zana fore. Sina yó endilla. Buzón né? Kintu baáttu ana forar. Tóile iín tarár moksod dara. Ar ekta to Bangladec, ítarar hotá bar zai no fare. Indiaye Bangladecore gili félaiye hísabe beçi dai ói di fare, tará Indiar bare zai no fare, Sinar bare zai no fare. Bangladecottu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecor hukumot dai ói di beçi beci sa. Hotá buzón né? Tóile iín zar zar moksode tere de gorí baade Mog bagire powerful gorí di. Mog bagi zetó maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye. Zominottu dái félaiye. Erada accíl de, baáttu Bangladec loi gíra diyore símar enti saf gorí furai felom. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de iínoré haçi felon né, beci bák haçi félai. Baki de iínoré de asé, IDP camp banaire golai ron zendilla sobut de habor dóile, aikkafor baás ramai dikké onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto refugee. Endilla gorí fela sail di. Allar hókum nai, no fare. Buzón né? No fari baade zok Rohingya Bangladecor maze refugee óiye goi. Tóile emotto Arkanor zominottu Rohingyare dabai félaiye. Toi eçé Min Aung Hlaingor moksód fura ói giyói, Mogor moksód fura no óiyo. Moge ek dhákottu Rohingyare haçibálla maribálla yían ó asé, ar ek dhákottu Rohingyare duñrai baade militari hókumotoré añára duñraiyóre Arkanore kobza goijjum hoóde e plan Mogottu yían asé. Zedún Mog decór baáre bútore asé, bekkúnottu plan íba loi goijjé de. Min Aung Hlainge hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Cinaye yó, Indiaye yó, Bangladecor beçi hókumot dibe yó, Min Aung Hlaing yó, Mog ó. Buijjó né? Bekkúnor moksód loi Rohingyare foila cúrur mazé furai felon. Baade zar zar moksód tete. Yían Min Aung Hlainge zane ya no zane. Zettót mazé Rohingyare jenosaid goijjé ói giyé goi, Arkanor zominor mazé Moge kobza gorí félaiye. Tóile ar ek dhákottu Mogore modot goijjé de Cina asé, India asé, táiye yá. Cinaye modot dil de Cinar moksód hásil goríbolla. Indiaye modot dil de Indiar moksód hásil goríbolla. Rohingyare jenosaid gorá hoóde yían de asé. Zettót mazé Rohingyare dahái félaiye, Moge hoóde Mog ibár mazé motto Min Aung Hlaingore keisot bazai di né. Hé, duniyar climate court or mazé Min Aung Hlaingore bazai di né. Ar ek dhákottu añára yáre kobza gorí félai, Arkanore. Min Aung Hlainge yían hoi fare ya no fare, namok haram foila cúrur mazé aiyé, Moge Arkanore kobza gorí félai. Kobza gorí baade Moge dekédde, kobza gorí baade yó Arkanor mazé kessú gorí no fare. Main hotá yá aiyé de. Arkanore kobza gorí baade yó Moge eçé kessú gorí no fare, Mogore de asé duniyai accept no gorer, tuáñra decor hókumot hoi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola honó din hál no óiyo, mumkin gorí no faribó Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hál gorí no faribó Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hál gorí no faribó. Yían teicá, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gorí baade yó tará eçé kessú gorí no fare. Hé, zettót kessú gorí no fare, te emotto Mogottu ki gorá fore? Hámaha Amerikar said luwa fore. Hái, foila to Cinar fokkó accíl. Cinaye na tarare powerful gorí diyé de, Indiaye na gorí diyé de. Moksód tarár ale kale táile yó. Hé, duniyattu accept gorá fore hámaha, kula tamaka asé. Kula tamakar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane kiyólla Cinar power loi, Indiar power loi goijjé tará, Min Aung Hlaingor power loi goijjé. Tarár ekkán kúfiya ziyán moksód accíl. Min Aung Hlaingottu háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yían Min Aung Hlainge hoi farok goi no farok goi. Lekin ítarattú Mogottu erade yían accíl de tolla Arkanor zomin de asé ítara kobza gorí félaiye. Kobza gorí baade ítara kessú gorí no farer. Kessú to gorí no farer, hámaha Amerikare lager. Ar ek dhákottu aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to mazé duniyar dhoóñr dhoóñr climate court or mazé uiththé, Min Aung Hlaingore ek dhákottu keisot bazai di félaiye. Hé, Min Aung Hlaing loi suri no farer. Ítalla sanction lagi giyé goi, power in thok ói giyé goi. Hotá buzón né? Ar ek dhákottu Mogottu dór fori giyé goi. Yá keén óibo? Yá keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gorí faijjé de diyán rasta loi. Hé, buijjó né? Ar ek dhákottu Cinare Amerikar fokke faraile mottor Cinaye tarare dabo feica dibo de yían no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile mottor Cina de asé ítarattú ulthi zaibo de yían óde óde Moge zane. Lekin Cinaye de asé kessú gorí no farer. Arkanore kobza goijjé de ehóno Cinattu power uwán nai. E Mogore Mogor dec gorí banai diyére de asé accept goríbolla. Hotá buzón né? Hín accept goitte óde kula tamaka lager. Kula tamakar mane Amerika lager de. Tóile Mogottu hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyóre de asé lobi goríbolla bóli diyán rasta faiyé. Ar ek dhákottu Rohingyar murubbi ókkol saiyé. Ebar aiyédde hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettót mazé Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi. Tóile Rohingyare Mogor átot mazé di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaiboi, Arkanor mosola Rohingya hál ói zaiboi goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobi goijjé. Sóbudde hábor dóijje onora deikkó. Tinnúa manúic, Rohingyar murubbi, refugee camp or mazé zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Tumiyan ingore mate aní de asé, tar de asé, Teidan Gong Song ókkol loiyóre mocuwara goijjé de yían, Tumiyan ingore muhúttu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, ére misá hañsá hotá nai, sóbut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Tungi Insaf, añárar de asé, Runi Salu Insaf, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Ítara zaiyóre de asé lobi goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki yían tono hoi no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog bagire yían fúnilam. Ín bekkún ere accíl ítarar ettefak or mazé. Ar dhákottu Moge yían accept no goré. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi cancel gorá bái de Moge. Te ítarar ere hók suwal accíl. Buijjó né, Rohingyar murubbi tinnúa gil de eçé. Foila cúrur maze añáráre Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, toré añára 50,000 diyum. Híin de asé Moge lekka no goré. Tóile mottor Moge kula tama foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingyar murubbi ókkole lobi di, alu di de ki? Tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó Amerika sára tuáñra eçé hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára toré lettúe gorai diyum. Yián óilde siyon hotá ya. Amerikar loi toré añára lettúe gorai diyum. Tumiya nai. Eñ suka tuáñrare. Eñ tuáñ tuáñrare. Eñ hoiyóre baade, onti ar dhákottu báiggo bala, beçi Hasina ibá dai ói, decóttu. Hókumot ibá dai, Dhaktor Yunusor hókumot aiccé. Dhaktor Yunus sábor hókumot aiccé, yá idá mothá. Onti ubá zotto moi dai, Mog bagir ar théng aró báñgi giyói. Beçir híbar bol loi na, Bangladecor moi tará Mog bagi tiyai beijjíl de. Ei Tombur gáñthi mathi inde asé, kobza gorí faijjé de, ó Hasina ibár théla loiyóre. Deikkó zone Bangladecor zominottú, Bangladecor militari aiyé fán, armi aiyé fán. Ei Mog bagi ókkole hínti aiyóre, Tombur gáñthi ere tará Mongdo, eti hín bekkún kobza goijjé de. Ín hár modot loi, Bangladecor modot loi, beçiye dai ói de, ibár modot loi. Ar dhákottu beçiye dai ói. Tóile Mogor hát théng hári sámo boijjé mane, hámo Amerikare lage. Buijjó né? Sina iyé asé, durot zaire mare kela Sina. Kula tamaka Sina átot maze no. Kula tamaka Amerikar átot. Tóile emotto Rohingyar murubbi tinnúa zaire de asé, tará loi lobi gorí baade. Rohingyar murubbi átot maze Rohingyar Rohingya hoi mana foribó hoiyé, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiyé. Hín de asé Moge lekka no goré. Moge saá de Rohingyare, Rohingyar namottú cancel gorá óiye de Moge. Te emotto tará keéngorí Rohingyare hoi Rohingya hoi dibo. Baade Rohingyar murubbi ókkol de asé, Amerika tará, Mogor de asé, lidar ókkolore Amerikar maze loi zai, héçe de asé, ei lettúe gorai dile, diyé diba Mog loiyóre, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de honó hóraf no goré, gom goijjíl. Bout zone hóraf buzí de yián, añí hóraf no buzí yián. Militari hókumotore zotó Mog bagi dábaiyé Moge, tóile emotto añára Rohingyattu hámaká, Mog loiyóre mili zuli táforor hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táforor hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare de asé, Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjíl dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjíl, lekin Moge maniyar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé, Amerika loi lettúe gorai dilo de. Toré kula tamaka sára, tuáñrare Mogor dec hoiyóre yián honódin accept no goríbo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honódin, Mogor dec hoiyóre accept no goríbo. Moge de asé, e Dhaktor Yunus aiyóre de asé, e Amerikattú, Dhaktor Yunus sábe de asé, mamala yiánore de hál gorí dibolla buli ere baáttu aró Amerikare hátot loi, e Amerika Bangladecor maze gil de. Héçe zaiyóre, baiththá gorí hoi de, aró bout siyon hotá ókkol asé. Héçe zaiyóre baade ítara koridor hoiyóre ekkán rasta goríbolla buli sail Amerikaye. Bangladecor Dhaktor Yunus sábe. Dhaktor Yunus sábe hoi de buinno. Ar hoile háte hoi diba Rohingyare de asé decot foóñsai don. Iba kemfor maze zaiyóre de asé Rohingya zuban maze hoi de onora buinno. Aidde bosór de asé tuáñra Ramzan Corif ruza, tuáñrar bafdadar gór, dinna góror maze, tuáñrar bafdadar hobor ziyarot gorí, añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyóre ibaye Takir rakir hoil de, bekkún buinno. Tóile ín bekkún goríbolla buli ore Amerika, Amerikare aní. Amerikar de asé koridor hoiyóre de asé Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Ration no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinnúa military department. Onora fuinno. Bangla, ín honó Amerika direct no der. Bangladecottu koridor hoiyóre rasta kuli Bangladecor tinnúa mane military department loiyóre ítara diyóre gorai foribo diya. Buzó né? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyóre milai di. Kintu agolóti milla ítara, Indiyar yali milla. Tóile koridor koridor hín goríbolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor udda Arkanor Mogore dibolla sail di. Baade eçé Bangladecor, dhákottu Bangladecor public e naraz. Amerika añárar decot añára no sai. Foila cúrur mekela yián democracy dec, tai iya. Public e awaz tuille añára Amerika no sai. Ar dhákottu tar baade yó no fune. No maner Amerika de asé Mog bagir fúañti miliyóre Arkanor zominor maze tinnúa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Iya ebar aiccé de sóigan hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnúa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyóre ítara gúri aiccé. Gúri aiyóre baade Arkanor zominot dekér de, ó Vietnamor lorai monot uiththé Amerikattú. 12 bosór lorai gorí baade Surgutta dheñi suwa bari hái, gorí dail di, ya añára Saudi Arab. 12 bosór lorai gorí, Amerika hoçi aiccíl, zendilla ya Afganistan aiccíl. Buijjó né? Eddúr zin aiccíl, eddúr dide aiccíl. Ei kissá ya monot uiththé. Arakan ó de Vietnamot dile zaga. Te military zaiyóre fakkai sai baade, Amerika zaiyóre baade, Rohingyar murubbi añctú mane ó mataiye. Añára héçe zasí larái gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo gorái di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára racon di faijjum, yá din din di faijjum. En hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ína. Añí ono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar torjoma gorí di de asé, buijjó na? Héndilla maze Mog bagir hána háraf óiye de yíantu. Mog bagiye foila Sinar support loi ín bekkín gorí aiccí. Átiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiyaye yó. Tarár moksod tará dil diyé ri. Sinar moksod Sinaye diyé, enti Amerikar moksod Amerika gultola gil de. Sinare norom goríbolla buli agirette Amerika de asé Indiya loi de mili Sinare duñraibólla. Indiya de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili Mogore théla di Sinare duñrai, tarár moksod hásil goríbolla yá. Baade Amerika zettót maze ficcá giyé goi, hé, Sina zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi turáre añí engorí bolai, aijja tui Amerikar par loi añáre duñraibólla soódde. Baade Sinaye át tuli félaiye. Ó Mog bagi loi Mahami party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl, duwá partyre cancel gorí félaiye Sinaye. Kokeng Oronti. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddúa military ende di félaiye, ín tiyai giyé. Tóile ar lorai gorí no fare de. Baki roi táki diyé Mog. Tóile Mogore military di théla di Sinaye ehón. Ar dháwot Raciya, ze ostor ókkol diyé ri, helicopter óite, oinno oinno ostor ókkol, drone óite. Dekíyo mumikká Arkanore meçi meçi banai félaibo. Tóile yá Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yían dufári giyé de. Foila Sina fokká accíl, akérit aiyóre de asé Amerika fokká ówa foijjé taráttu, kiyólla duniyar kanun mozin. Taráttu Mogor dec bana foila ham Amerikare lager uwá hísabe uwá. Mog ín foila no bafe. Buijjó né? Añí tola barbar hoi de, Tuñí mane engottú elóm táile yó demak nái tattú. Íte siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoó de, hoó de siyasotor expert, hono expert no. Zodi siyasotor expert óito, íte ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki? Hono ekkán decóre, aleg goríyore. Hámaká kúla tamakottú accept gorá no foribó yián, yián ekkán dec hoiyóre. Kúla tamak mane Amerika, hámaká Amerikare laibo. Ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dom Amerika laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honodin hál no óibo. Kiyólla kúla tamak Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tola añára kúla Amerikar uldha zergoi di. Bana moksod hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumore beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori zargoi de, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksod yián no, Amerikar to moksod uán, Sinare mari tobah gorí don, Arkanore de asé, Mogor átot tuli di, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé, Indiyare híru banai di, Amerikar moksod hásil gorón. E moksod íbale Amerika át dil di. Amerika át deké de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé, Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjó. Tóile Sinare de tuñí eri di félaiye, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Bana eri di no zagói. Sinaye ek dhákottu military théla diye, ar ek dhákottu de asé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddúa loi, deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún átiyar diye, hodún plane diye, deikkó onora. Ín Sinaye diye de. Buijjó né? Onti ar dhákottu Raciya. Raciya helicopter fañssán hoó diye de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, tal bora no bora hoó de. Eddur lorai gorí fara hoó de. Helicopter diya, Raciya tuli de miyolai, buijjó né? Hín loiya maribó, mumika Arkan to maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir kuwal híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín miyolai de demak ola óito, buzol óito. Ítattu ín buzí fara foitto, plan hín buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor miyolai théla loi, tará ende kuwot ola boinne de. Lekin hínor bútore demak kessú nai. Ga ga háito lagil diba. Miyolai duka di, ga ga háito lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó duka diye, tome Amerikar bolkot fara giyói. Mog bagi ehón military ducmon, Sinar ducmon. Toi Mog bagi ín Arkanor zobine kengori tiyai far? Honodine tiyai no faribo, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar dhákottu Rohingya ókkole tiyai no dibo. Rohingyar party zibattu de asé, hotá hoile to beci hoó foribo ya. Zuta nai, gonzi nai, lari loi Arkanore azad gorí fare niki hoila de ó báiyain. Allah saile, hoddúr nize faijjó so. Aijja hítarar fucak, hítarar dress so, bana uikká kiyá no, bana de helmet so, bana tuáñra. Aijja de deikkó, bana helmet so, hono gorib decot udda nai. Aijja ziníc ín faiyé hoçé? Doiya honnúa? Tuñí diyó de, aññí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkuf ókkol, Allaye diyé de. Tuáñra zaré hínsa goijjíla. Hé, zuta nái, gonzi yó nái. Fáça zuta, laçí, kela gas, umor dhaggua. Hín loi Arkan zobin azad gorí félaiye, keén hoilá de? Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, goru mikká decóttu asé nái? Hín diyé hone? Tuñí diyó de, aññí diyé de? No. Allaye diyé de bazi.